Non neli Karbi kurpho ahemtun mate ahem thengsong along si do-ik jo. Pipi si do-ik ma nelitum nanglang jo. Nangli ta vang jo. Langmepik jo ahem kekim. Langmeso kali. Kalang dei. Alom suk lang la. Jo. Lahai ke langpok, lang kejun, hor kejun alangpok. Langmeso kali jo. Langmepikpik an dei jo. Lasi nanglitum aphan nangpaklang-iklo. Lapu abang ke han ketun. Hem thengsong han ketun, la han ketun adim lo paghor pu dak pulo. Pipi abostu le dopik jo, dish do, haikrung do, pipi ne dopik an jo. Nangpaklang-iklo ingting ingting. Thengthe ajili ta do-ik dei jo. Karbi hemtun si nanglitum aphan nangpaklang-iklo neli jo. Hem langmepik an jo, bonai. Ekdom temon vangphai. Domeme. Domepik an. Ini ha. Pipi lo do. Paklang pon nang dei. Ladak ke, lake hakso. Lapen thu lake burup. Lapen thu ke labang ke pilo ho. Helo bisir. Labang ke inglong, inglong harsun. Labang ke tespat. Tespat lake. Pini dak Karbi kurpho amahang kethek arni katalon pusi neli ta dak nangkelangdun mate nangdun lasi. Nanglitum kadokave aphan ta nangpaklang-iklo jo. Non neli hemtunpi arlo si dolo. Karbi kurpho ahemtunpi along si do. Lasi nanglitum kadokave ta nanglangdun pusi neli choningri-iklo. Lapu nangli vang-ik tha. Lapu ke alangli inghi sangho. Abong achoi pe mo kena. Ot upo manse. Pa e, pa on. Odi. Lapen ke Central Committee pen kevang Karbi kurpho, lapen ke Barithe Sing Bamon, Kurusar Amei, lapen ke Ser Dihun Ser Pinteng Amei, lapen ke ilitum Jisu Terang Amei, lapen anparta ilitum organization tongdun, All India Indigenous Center, lapen anparta ilitum organization tongdun do, lake ilitum kachingvai, ilitum po, Serungpi, Mansing Abro Serungpi akehai, lapen anparta ilitum Howraghat pen kachetongdun, maitu, Tengteng Lok, Kongkun Bang, Cherap Ketu Bidhan, lapen anparta ilitum dak Lumbayong, Langpher Langpher kedo, mate ilitum Hawar Amei along maitu Tengteng Lok, ke Kongkun Bang, Cherap Ketu atum kedo-an, lapen anparta kethe kere kedo-an, ikhon moya kedo-an. To nangli ta puna jamo lam than ni ma? Than thelo. Than to? Than thelo. Than thelo. Jo, pung lang. Kanan tun lok lo bo. Oh. Pipi han lo. Karbi kurpho men guru matha. Okay. Okay. Oh, la-an lo. La-an lo. Oh. Jo, nangliphan ta nangthai pon chom. Havar Karbi kurpho hemtun along nangcherapdun, konchun bang, Timung Sahu aphansi alangli pachini ponji aphansi neli. Oh, tangte, non ke alangli kepachini angdeng ke konchun na. Kechengsi alangli kepachini amen akehai Chatra Sing Rongpi, Karbi kurpho Barithe Sing Bamon maitu kehai. Alangliphan open. Adunthu akehai Gopen Rongpi, Karbi Kardom Pangthir Amei kongchun bang. Tuma Lungsepo, Ese Khangklong, Sarthe Rongpi, Karbi Kurpho, Pirpi Amei abangphu. Alangliphan, man kobo pen kan. Lapen, alundu Rostom Bey, Howraghat, Karbi Kurpho, Longri Amei, ameiphu. Kumar Terang, Howraghat, Karbi Kurpho, Longri Amei, dunmeiphu. Adundu Hemari Lekthe, Howraghat, Karbi Kurpho, Longri Amei, kurusar. Lapen adundu kopai timi pen nangchetongdun Rongbang Engleng Langpher KCB. Alangliphan ta. Lapen Biren Teron Rongsa. Biren Teron Rongsa. Adontu Edong Terang Rong Asar. Nangli, ang la nangli. Ang ka. Laden Terang. Adontu Sadet Bey Rong Asar. Adunthu dak ilitum aphan kap kevang ta nangcherapdun. Alangli Forest Department pen kevang nangcherapdun. Sedeng Ingti. Terong kangpi dojong, lapen buli liblum bajong. Iso chongmai angkang. Angdiso chongmai pangkang bong. Ipong, ipong pha, lidoi, ipong. Sileng padari lokbong, sipong phung padi doi bong. Ai chitang abo bondo. Nang khai punai ma. Samsam. Iju ke lama met porom. Iju sarang pon. Iju sarang pondo. Iju. Ini pilo. Ini pilo. Emang tu jui. Pini amei, amei padopon nangkok labangso amei. Dah, arlo lung pare. Bentar, payung nanti.